Salam alaikum wa rahmatullah, Khalid Talaba, j'espère que tout va bien et bien sûr كتواكبوا الدروس والابتداء إن شاء الله. في هذا الفيديو غادي نخدم un exercice bien sûr غادي تلقاو هو le premier exercice de la série de l'analyse 2. L'exercice غادي نستفدو منه كيفاش نحسبو les subdivisions et comment déterminer le pas de la subdivision en général et comment montrer que une subdivision est plus fine qu'une autre. Alors, on commence, on a ici, on considère pour n appartient à n étoile la subdivision Pn du domaine 0,1 donné par donc Pn à quoi est égal k sur 2 à la puissance n tel que k varie de 0 jusqu'à 2 à la puissance n. Alors xk dans ce cas est égal k sur 2 à la puissance n. Bien sûr, k sur 2 à la puissance n est la forme générale des xk. Alors pour déterminer xk, donc xk est égal k sur 2 à la puissance n. Alors x1, je remplace k par 1 et ainsi de suite. Alors maintenant on commence par le calcul de la subdivision P1. Alors c'est quoi P1? Donc j'ai déjà dit que Pn est égal k sur 2 à la puissance n. Alors P1, je dois remplacer n par 1. Alors j'obtiens la solution suivante. Alors ici l'exercice Pn est égal k sur 2 à la puissance n. Donc هنايا k sur 2 à la puissance n هو الشكل العام ديال لي زكس k. donc في هذاك لو دومين اللي طلبوا لينا ديال 0,1 كاع هذوك لي سبديفيزيون بيان سور غادي نخرجوهم على اساس k sur 2 à la puissance n la forme générale ديال لا سبديفيزيون. وهذيك لا سبديفيزيون كتعطينا كيفاش قسمنا داك المجال. دونك بحال قلتي الطريقه ديال التقسيم ديال داك المجال هادشي اللي كتعطينا. Donc Pn est égal à k sur 2 à la puissance n avec k varie de 0 jusqu'à 2 à la puissance n. Donc ici pourquoi je commence de 0 jusqu'à 2 à la puissance n. Donc je prends le k de 0 pour commencer bien sûr. Le domaine commence par 0. Donc je dois prendre le k commence par 0. Pourquoi? Parce que lorsqu'on remplace k par 0, donc j'obtiens 0 sur 2 à la puissance n, donc est égal à 0. Quel que soit n, quand je prends k est égal à 0, donc 0 sur 2 à la puissance n toujours est égal à 0, parce que le domaine commence par 0. Donc je dois commencer k par une valeur qui va vérifier toujours que le domaine commence par 0. Bien. Et pourquoi je prends 2 à la puissance n? Donc 2 à la puissance n, si vous remplacez k par 2 à la puissance n, donc vous trouvez 2 à la puissance n sur 2 à la puissance n. Donc est égal à 1. Et 1 c'est quoi 1? Donc il appartient au domaine 0,1. Bien sûr 1, on doit trouver 1, c'est le dernier nombre bien sûr dans le domaine. C'est 1. Donc la même raisonnement. Maintenant, P1, je remplace n par 1, donc j'obtiens k sur 2. Ici, je prends donc P1, je remplace n par 1, donc j'obtiens k sur 2. Donc n est égal à 1. Bien, donc k va varier de 0 jusqu'à 2. Pourquoi? Donc 0, si je remplace k sur 0, je remplace 0 sur 2 est égal à 0. Et 0, c'est le premier nombre de l'intervalle 0,1. Bien. Et ici, si je remplace k par 1, donc j'obtiens 1 sur 2. C'est ça. Donc ici, je remplace k par 2. Je remplace 2, j'obtiens 2 sur 2 est égal à 1. Donc toujours
le premier xk est égal à 0 et le dernier doit être égal à 1. Toujours, dans toutes les subdivisions, je dois obtenir que le premier est 0 et le dernier c'est 1. Toujours. Alors ici, P1 est une subdivision équidistante. Ici, P1 est une subdivision équidistante. Bien. Pourquoi on dit équidistante? Parce que pour aller de 0 jusqu'à 1 demi, on doit ajouter 1 demi. Et pour aller de 1 demi jusqu'à 1, on doit ajouter 1 demi. Donc, donc ici, le pas de la subdivision est égal à 1 demi. Voilà, donc c'est ça. Il est constante pour passer de 0 jusqu'à 1 et pour passer de 1 demi jusqu'à 1. Toujours, je dois ajouter 1 sur 2. Donc, on dit que P1 est une subdivision équidistante. Maintenant, la même chose pour P2, je remplace N par 2 et K sur 2 à la puissance de 8 égale K sur 4. Toujours, je prends K varié de 0 jusqu'à 4 parce que, donc, toujours la même raisonnement. On doit commencer par 0 et on doit terminer par 1. Donc, toujours K prend des valeurs qui sont toujours, donc, appartient à N, à l'ensemble N. donc مجموعة الأعداد الصحيحة طبيعية. donc تناخدو هاد K تيفاري من 0 jusqu'à 4. bien sûr donc ماشي مثلا نقصدو شي عدد لا. donc تناخدو بالتتابع تناخدو يكونوا successifs. donc 0, 1, 2, 3 jusqu'à quoi? Jusqu'à le nombre qui est en dénominateur. Toujours. Bien. Alors ici est égal donc 0. Je remplace le premier cas, donc je remplace K par 0. Donc 0 sur 4 est égal à 0. Je remplace du plus, donc 1 sur 4. Donc ici j'ai 1 sur 4. Après, je remplace par 2. Donc 2 sur 4 est égal à 1 demi. Bien sûr, je simplifie par 2. Et encore 3 sur 4. Donc, et c'est là. 4 sur 4 est égal à 1. Donc, la même. Donc ici, aussi, P2 est une subdivision équidistante. Parce que pour passer de 0 jusqu'à 1 sur 4, j'ajoute 1 sur 4. Pour passer de 1 sur 4, j'ajoute 1 sur 4 et ainsi de suite. P3 est égal à K sur, donc ici P3, bien sûr, la même raisonnement. Je remplace N par 3. Bien sûr, donc la même raisonnement. K varie bien sûr de 0. Toujours K doit être varié de 0. Pour le domaine commence par 0, bien sûr. Le domaine qu'on a 0, 1. Et le dernier est 8. Toujours le dénominateur. Donc je prends 8. Donc ici, donc 0, 1 sur 8, 1 sur 4, 3 sur 8, 1 sur 2, 5 sur 8, 3 sur 4, 7 sur 8, 1. Donc toujours, je dois commencer par 0 et finir par 1. Parce que le domaine est 0, 1. Maintenant, je passe à la question numéro 2. La question déterminer le pas de la subdivision Pn. Toujours pour déterminer le pas de la subdivision en général, je prends un xk du domaine 0, 1 et je fais donc moins xk-1. C'est quoi xk-1? Donc est un nombre qui est dans la subdivision bien sûr, qui est inférieur bien sûr à xk. Donc xk-1 arrive, donc par exemple ici, si par exemple je prends par exemple bien sûr, si je prends ici par exemple ce point est xk, donc xk-1 est ce point là, donc qui arrive ici. Donc comme vous voyez, donc si ce point est xk, donc xk-1 c'est ce point. Automatiquement donc ici j'ai le pas de la subdivision xk, bien sûr xk
دونك اكس كا تنجبدوها من لا سوبديفيزيون اللي تعطات لينا. دونك بيان سور اون بي ان اكس كا تنجبدو من هنايا من هنا، هذا هو اكس كا. دونك اكس كا ايتيغال كا سور 2 على بويسونس ان. دونك تنقص منه اكس كا موان زان. شنو هو اكس كا موان زان؟ اكس كا موان زان هو اش هو؟ دونك بالنسبة ل x كا موان زان تنجبدو اوتوماتيكمون من هاد ليكسبرسيون ديال x كا. دونك ملي تتكون عندي x كا دونك تكون هنايا تيكون في البسط تتكون عندي كا، وملي تتكون عندي كا موان زان دونك جو رومبلاس كا بار كا موان زان. دونك j'obtiens quoi? J'obtiens k sur 2. Donc xk c'est k sur 2 à la puissance n moins xk moins 1. Donc je remplace k par k moins 1. Donc تنعوض هاد k ب k moins 1 باش نجبد xk moins 1. Donc je fais xk moins xk moins 1 est égal à k sur 2 à la puissance n moins k moins 1 sur 2 à la puissance n. Donc هنايا عندي le dénominateur 2 à la puissance n. Donc k moins 1, donc j'obtiens 1 sur 2 à la puissance n. Donc le pas de la subdivision هو 1 sur 2 à la puissance n. Voilà. Donc maintenant je passe à la question numéro 3. Montrer que Pn plus 1 est plus fine que Pn. Donc bien sûr مثلا il a عندي Pn plus 2 غادي نقول أنها plus fine que Pn plus 1. Il a عندي Pn plus 3 ou bien Pn plus 4. Donc toujours Pn donc اللي عندها هذاك العدد كبير. دونك مثلا Pn plus 1 غنقول أنها plus fine que Pn. ou Pn plus 2 plus fine que Pn plus 1 et Pn plus 3 est plus fine que Pn plus 2 et ainsi de suite. دونك باش نمونطريو خاص دونك دابا شنو هو المعنى ديال أن Pn plus 1 est plus fine que Pn؟ كيعني ليا أن Pn أن هاد Pn il est inclus dans Pn plus 1. Bien sûr Pn et Pn plus 1 sont des subdivisions. Alors en général si une subdivision A plus fine que B donc est équivalent que B est inclus dans A. Donc inclus, pas appartient, parce que appartient on l'utilise pour un seul élément qui appartient à un ensemble. Donc un élément appartient à un ensemble, on utilise appartient. Pour ici on a B parce que B est un ensemble, donc un ensemble appartient à un autre ensemble. Donc ça c'est parce que j'utilise inclus. Alors pour montrer que Pn inclus dans Pn plus 1, donc l'équivalence donc j'obtiens comme suivant. Je dois prendre un xk parce que c'est quoi Pn inclus dans Pn plus 1? Donc si j'ai un élément dans Pn, donc automatiquement je dois trouver cet élément dans Pn plus 1 parce que Pn est inclus dans Pn plus 1. Donc il a indiqué un élément في Pn خاصني نلقاه في Pn plus 1. donc بحال هادي اللي عندي هنايا. دونك درت جوج دوائر. شنو المعنى ديال ان دونك عندي Pn هي هاد الدائره الوسطانيه و Pn plus 1 هي Pn plus 1 هي هادي كلها. دونك عندي Pn كاين inclus dans Pn plus 1. دونك إلا عندي شي إليمون في Pn راه اوتوماتيكمون كاين في Pn plus 1. دونك هادشي اللي غادي نبين هنايا. دونك عندي xk ابارتيان خديت واحد xk واحد العدد كاين في هاد Pn plus 1 في Pn. دونك خاصني نبين انه كاين حتى في Pn plus 1. دونك الا خديتو هنايا، الا خديتو في هاد الدائره الوسطانيه اشنو دونك خاصني غادي نبين انه كاين حتى في هاد الدائره الكبيره اوتوماتيكمون باش نبينو. دونك اشنو المعنى ديال xk كاين في Pn في هذا. دونك غادي ناخذ هذه xk كاين في Pn. دونك اوتوماتيكمون انا سنعرف انه كاع لي xk اللي كاينين في Pn تكتبوا على هذا الشكل k sur 2 à la puissance n. اوتوماتيكمون غادي ندوز دابا ل Pn plus 1.
دونك بي ان بلس ان كيفاش تكتب الشكل العام ديال بي ان بلس ان. دونك بالنسبه لبي ان بلس ان غادي نجبدو ابارتيغ دو بي ان. دونك انا تنعرف ان بي ان هو ك سور دو على بويسونس ان. دونك مني غادي ناخد بي ان بلس ان دونك غادي ناخد واحد ك بريم. دونك باش تكون مختلفه على ك اللي خديت في لا سوبديفيزيون بي ان. دونك هنايا بي ان بلس ان غادي ناخد هنايا جو رومبلاس بيان سور n par n plus 1. Donc j'obtiens le résultat comme suivant. Et le dernier doit être 2 à la puissance n plus 1 pour que lorsqu'on remplace k' par 2 à la puissance n plus 1, j'obtiens bien sûr 1 parce que Pn plus 1 est une subdivision du domaine 0, 1. Donc maintenant d'abord غادي ناخد هاد xk prime غادي ناخدو un autre xk. دونك هذا غادي نرمز ليه ب xk prime غادي ناخدو في Pn plus 1. دونك دابا شنو درت؟ خديت واحد xk في Pn وخديت واحد xk prime في Pn plus 1. اشنو المعنى ديال هادشي اللي تندير؟ دونك غادي نحاول نوصل ان xk اتيكال xk prime باش نقول انه خديت واحد اليمون في Pn وهذاك ليليمون لقيتو في بي ان بلس 1. دونك ها هو. دونك باش نقول خديت ان اليمون في بي ان ولقيتو في بي ان بلس 1. بيان. دونك هاني خديت هاد اكس كا بريم ابارتيان ا بي ان بلس 1. اشنو المعنى ديال اكس كا بريم ابارتيان ا بي ان بلس 1؟ دونك اكس كا بريم غادي تكتب على هاد الشكل هذا اللي لقيت هنايا بيان سور بحال اكس كا هنايا لا ميم ريزونمون. اكس كا بريم غادي تكتب على شكل كا بريم سور 2 على بويسونس ان بلس 1. الوغ دابا غادي نحاول نبين ان هذيك اكس كا اتيكال اكس كا بريم. بيان سور انا خديت اكس كا في بي ان وخديت واحد اكس كا بريم في بي ان بلس 1. الا بينت ليغاليتي بيناتهم هادشي غادي يعني ليا ان بي ان بويسكو كاينه في بي ان اكس كا بويسكو كاينه في بي ان راه كاينه حتى في بي ان بلس 1. دونك هذا هو الغيزونمون. هنايا اكس كا دونك هذيك اللي خديت ديجا. دونك ك سور 2 على بويسونس ان ايتيغال هنايا شنو درت؟ ضربت في جوج وقسمت على جوج. دونك ملي ضربت في جوج وقسمت على جوج حصلت على 2 ك سور 2 على بويسونس ان بلس 1 اكوا ايتيغال. دونك ايتيغال غادي ناخد هاد 2 ك هاد 2 ك غادي نوضعها افيك سو فورم ديال واحد ك بريم. ها هي ك بريم. هنايا 2 fois 2 à la puissance n est égal 2 à la puissance n plus 1. وهنايا غادي ناخد دابا الى رجعت ليكسبرسيون ديال x k بريم. x k بريم اللي ديجا وضعت قبيله هي k بريم سور 2 على بويسونس n بلس 1. دونك اللي هو كيساوي لي هذا نيت. دونك بينت من خلال هاد الديمونستراسيون بينت ان x k اتيكال x k بريم. دونك افيك 2 k بيان سور اتيكال k بريم. دونك خديت x k في بي ان ولقيت اكس كا كاين في بي ان بلس 1. دونك هادشي كيعني ليا ان بي ان راهي لي انكلو دون بي ان بلس 1. دونك تعني ليا ان بي ان بلس 1 اي بلو فين كو بي ان. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. وهذا الا كان شي كيستيون بيان سور نيزيتي با. و ميرسي بوكو وما تنساوش تشتركوا في القناة و ابوني. و ميرسي بوكو.